laih. Hơwai ñu tơkai mơ̆n. Ră anai, hă anai lĕ ñu lĕ kiăng hmâo trình độ kah, tui ngă bruă đĭ čar, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn, tui hăng ih ƀuh, tui ih lăng kơ bruă tơlơi blŭ anai lĕ. Ta sa čô mơnuih krŭ laih, hiăp tui anai hiư̆m pă ih mĭn. Tơdah anŭn kâo lĕ, tơdah anŭn tơlơi duah kơ trình độ anŭn. Djơ̆ yơh, mâo soh. Lu pô tơ hlak trình độ anŭn ƀơi Việt Nam tơ ƀơi anai anai, mâo tơlơi trình độ anŭn. Ƀôdah ñu ƀu ngă ôh. Tơlơi anai đòi hỏi, kâo đòi ƀơi kâo lĕ kâo ƀu đòi hỏi trình độ ôh. Kâo đòi hỏi pran jua dih. Khă tơdah Ơi Adai anŭn myơr pran jua lŏ. Yua mâo trình độ Ơi Adai ñu ruah pô anai trình độ ôh. Či mă ruah pran jua dih. Đòi hỏi kâo. Pran jua ñu khăp, pran jua ñu čang, pran jua ñu hur har, pran jua ñu myơr, pran jua ñu. Anŭn ñu. Tơlơi mâo trình độ, mâo trình độ pran jua, ƀu myơr pran jua ñu, sĭt ñu jing, ai mang. Anŭn anai hĭn, lu pô hrăm ƀơi Cộng sản Việt Nam dih. Đa lĕ anŭn đại học, đa lĕ bruă anai bruă dih yơh. Ƀôdah tơ ñu thâo bruă anai Đêga. Ñu ru bruă Cộng sản Việt Nam đôč, ñu ru, ƀu mă. Ñu kơ yua dah ñu đuaĭ hăng kơ prăk. Ñu đuaĭ hăng kơ prăk sa dua anŭn. Ñu lĕ ñu đuaĭ hăng trình độ ñu. Ƀing ñu thâo wơr jih tơlơi kơ čar Đêga dih. Mơ̆ng thŭn Yuan blah ngă wang đăk Đêga dih. Truh kơ anai ñu wơr. Pơ phung mâo trình độ anŭn wă sĕ sĕ ƀing pô anŭn sĕ ngă. Tui duah. Đang lĕ gru ama gru amĭ, tui duah lŏn amĭ, lŏn ama, lŏn amĭ dơl dlal ama dơl sôk. Anŏ keng weng. Anŭn tơmai tui duah. Snăn kâo pơtê ih yŏng. Dŏ anŭn snei, tui si kâo ksiêm, tui si kâo thâo, jing kâo ƀuh, kâo hmư̆, jing kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ snei. Jing čang djŏ msĕ si hơdră bhiăn čar Amêrik mơ̆n kâo hmư̆. Ñu laĭ lĕ, si ngă, phung Mi Prăng laĭ. Phung thâo hră, ƀiădah ñu ƀu khăp ôh kơ lŏn čar, si ngă ñu laĭ. Phung anŭn jing ƀing mluk ñu laĭ. Amêrik pô laĭ. Ƀiădah phung anŭn ƀu hriăm hră ôh, pơtao tơrŏng ih mơ̆, nao ƀơi dlê, ñu laĭ nao Phêrô, phung anŭn jing phung kơnhâo. Ya ngă, ñu ƀuh lŏn čar ñu, djuai ana ñu, mra pha arăng. Snăn ñu ƀing dơ̆ng wĭt, ñu mă lŏn čar, ñu kuan djuai ana ñu, huĭ jing lŏn arăng. Ƀuh yơh, anŭn Amêrik ñu hơ̆k snăk. Jing ya ngă, phung kơnhâo ñu laĭ. Phung mluk khăp kơ ƀuôn sang, phung mluk khăp kơ yang ƀuôn. Yua phung mluk ôh jing phung ƀu thâo hră mơar ôh ñu laĭ. Ƀiădah ñu khăp kơ ƀuôn sang, anŭn jing phung kơnhâo. Snăn mơ̆ ñu laĭ. Ƀing Yuan klin anai lĕ, ƀing kơmĭn ăt čang msĕ snăn mơ̆, si ƀuh anŭn msĕ. Ñu laĭ do đảng lãnh đạo ƀuh yơh, msĕ lĕ kơ nuôi, đa phung hriăm hră anŭn rai mơ̆ laĭ, ñu mă bruă, ñu mă bruă lĕ. Hŏng kơnuk kơna Yuan klin lĕ, ñu pia anŭn lĕ, ñu msĕ si, ñu pia ñu, hiêng sơng si, sai mlai ñu, klei mĭn ñu, rah tăk ñu. Ñu nghiêng về pha, dŏ. Ñu pia cách mạng, dŏ yang ai hô anai, ƀuh yơh. Snăn kơ ñu dưi mŭt đảng viên yơh. Tơ amĭ ñu pô, ama ñu pô, ñu mơ̆ ñu djai tăm ka lač arăng. Snăn kơ jing jih dŏ klei ñu hriăm, ñu mâo đảng viên. Ñu mâo đảng viên kơ ñu dưi lãnh đạo, ƀuh yơh. Wăt tơdah ih mâo mâo đảng viên tŭ mơ̆, ih mâo công cách mạng anai. Ih hriăm lớp 1, lớp 2. Sa čô hriăm đại học. Ƀiădah mâo mâo đảng viên mâo dưi ngă bruă, ƀuh yơh. Snăn ñu, jih klei anŭn jing anŭn rơbuh. Dŏ ñu lač anŭn jing mâo mâo djŏ. Jing msĕ si ñu mơ̆ ñu čang dŏ ñu pia phung mâo trình độ văn hóa, ƀuh yơh. Snăn ñu čang yơh, anŭn kơ dưi ngă bruă ñu. Ƀiădah jih hlăm anŭn si ngă. Phung anŭn ñu khăp hă. Ñu čang kơ bruă yang ƀuôn, ñu khăp kơ ƀuôn sang mâo mâo ñu dih. Ñu hlơi Yuan. Ñu lŏ ƀôi ƀang drei, ñu lŏ dru ƀing djai Yuan msĕ lĕ kơ nuôi ƀing djai djuai ana drei ñu nao tĭng kơ Yuan. Dŏ Yuan mâo ƀuh ñu lač brei. Msĕ si ngông lah. Dŏ Yuan mâo thâo ñu lač brei, yang mă djăp, dŏ ai kơdeng, dŏ ai bi liŏ. Ngă brei khăn kơkĕč, ba brei phao, atông brei jing čar tơ krah ƀuôn sang pô, ƀuh yơh, ƀuôn Bhă, ƀuôn Đăp. Ba 12 ƀĕ răm lăm, ƀuh yơh. Lĕ anŭn ba phao ƀai jing sa ƀĕ kơ ƀuh. Tông jing ƀơ̆ng ŭn ni mô yơh. Leh tông đaŏ yơh, hrơi anŭn mơ̆ng đaŏ, hrơi adai lŏ hre hriăm. Si ngă ih ñia dŏ oai ngông tông, gơr tông jing čar anai. Mâo mơnuih thâo lač mơtam yơh, dŏ yang dŏ ñu pia ai pet, yang oai, ih điâo ih ban, ih tă nguit, ih lĕ. Gơ̆ lač, gơ̆ nao krư̆, gơ̆ 7 thŭn, năm 75, 76. Snăn gơ̆ lač, tông jing čar anai mơ̆ thâo. Asăp atông jing čar lĕ, asăp ih ngông lĕ, đung. Hing, kơ yang ăn kơ čư̆ thư rơman pô brŭ ih pŭng, hing tar ƀuôn ih lan. Dŏ asăp ih ngông anai. Ih ƀuh yơh, snăn jing. Ô, hai gih ñu lač, ih ƀuh yơh. Ƀơ̆ng ñu pia ƀơ̆ng ŭn ƀơ̆ng ih mô, anŭn msĕ snăn. Snăn dŏ ñu ba anŭn, jing ih ngông bác sĩ Prăng. Anŭn dŏ ih ngông ba phao, ba kơ khăn ƀuôn du kích, pioh mơnah khăn ƀơ̆t lê anŭn. Snăn dŏ Yuan anŭn, dŏ kơnhâo mơ̆ng Yuan anŭn ih ƀuh yơh. Ƀĭt drei mâo mâo snăn ôh, drei mâo guôn ôh ñu pia, kơnhâo hĕ. Mâo kơnhâo hĕ, drei mă jih yơh, nao kơ drei. Yua yang ngă, ñu kơnhâo ñu nao hăng Yuan ăt djai mơ̆n drơi. Ñu mơ̆ mơ̆ kơnhâo tŭ, ñu kơnhâo tŭ, ñu rai hăng drơi. Tơjum yơh, yua yang ngă ñu khăp kơ ƀôn sang. Ñu ƀuh tơlơi Yuan tŭ juă, ñu đuaĭ, ñu mơdơ̆ng wĭt, ih ƀuh yơh, anŭn snăn. Snăn jing, ñu laĭ čang kơ phung kơnhâo, ƀiădah kơnhâo hĕ mluk hĕ, tui si kâo, kơnhâo dưn mluk dưn, khă ñu nao hăng drơi, tơjum yơh, yua mơ̆, anŭn jing phung mluk jing kơnhâo. Phung kơnhâo jing mluk, ih lăng ih kơ ngông. Păk si Prăng ƀiădah hŏng ñu nao hăng Yuan. Ih ƀuh yơh, dŏ Yuan mơ̆ thâo ñu laĭ brơi, dŏ Yuan mơ̆ thâo ñu mơtô brơi, Yuan djai jih djuai ania drơi, ih ƀuh yơh. Thậm chí Yuan hlŏng djai wơ̆t ñu. Ƀuh yơh. Ka ruai ôh ăt dŏ. Msĕ si dŏ bruă ñu ngă anŭn. Yuan nao dưm trường đại học Tây Nguyên ñu, ngă hiệu trưởng ñu. Si thâo djŏ ngă hiệu trưởng anai ñu krŭ jing blah Mi blah Prăng ƀuh yơh. Dŏ quân đội kơ djŏ ngă hiệu trưởng. Lĕ ngă hiệu trưởng si ngă Yuan lăng ñu đaŏ pă. Dŏ ană Đêga brơi. Nao hriăm čar Anh, čar Đức, čar Pháp, djăp anôk. Lĕ Liên Xô sụp đổ phung anŭn hlŏng ƀu mơ̆n anŭn jing kơ mlâo dih wĭt ôh jing ƀuh yơh, arăng mlâo cho phép wĭt ôh. Snăn jing hai mơ̆n anŭn ñu. Anŭn jing ba djuai ania Đêga. Ƀiădah hlŏng anŭn Yuan ƀuh lĕ yơh. Snăn Yuan arăng brơi ñu nao pơ čar Prăng. Leh ñu wĭt čar Prăng arăng biểu tình, arăng laĭ ñu jing, arăng sắp xếp lĕ ƀuh yơh. Snăn jih tơlơi anŭn si ngă arăng mă ñu ba tơ Hà Nội. Leh mă ba tơ Hà Nội, gơ̆ ñu dŏ lĕ dŏ Đắk Lắk kơ djŏ, djŏ ôh arăng ba ngă ê drao. Leh anŭn hơtuč ñu khŏ, khŏ snăn jing phung čar Prăng thâo, akâo ba mdrao ñu Yuan lĕ, mơnuih hmei hmei mdrao mă. Leh ñu djai, leh ñu djai arăng mă laĭ ih ngông djai jing ñu arăng thâo cộng sản, ñu pia giam lỏng ih ngông, dưm đŭng kăn, ih ƀuh yơh. Snăn dŏ djai bông anŭn lĕ ñu mơ̆ brơi pŏk bông anŭn ñu dưm smăng čuah pơlam, arăng laĭ, ih ƀuh yơh, anŭn msĕ snăn. Mơ̆ mơ̆ lŏ soh tơ. Snăn drơi ƀuh jih tơlơi anŭn. Snăn. Dŏ tơlơi dŏ ñu pia kăn trình độ anŭn. Ih kăn hĕ ñu mơ̆ nao hŏ ih ôh. Ih mơ̆ kăn hĕ ñu rai hŏ drơi ƀuh yơh. Mơ̆ kăn ôh. Snăn. Dah. Snăn kâo blŭ biă. Kâo mĭn so sánh mơnuih hmâo trình độ, hăng mơ̆ hmâo trình độ. Tơdah hmâo, Yuan pia mơnuih hmâo trình độ ôh, ƀiădah ñu lŏ kơ lòng yêu nước. Pơ mơnuih ñu hmâo trình độ mơ̆ ñu mă bruă ăn kơ prăk mlan ñu, ñu brơi čem mơ̆ sang, mơ̆ anak đôč, gia đình ñu đôč. So sánh dua anŭn drơi ƀuh rõ ràng. Anai hĭn drơi čang ai tiê hĕ, drơi čang trình độ. Trình độ mơ̆ ñu mă bruă kơ kơnuk kơna. Kơ kơnuk kơna mă pơm bruă kơ kăn ñu čem mơ̆ prăk ñu mă tiền lương čem mơ̆ anak ñu. Pơ drơi mơnuih hmâo trình độ anŭn. Ƀiădah ñu hur har, duah čang lŏn čar, čang krŭ lŏn čar, čang krŭ jih ƀôn sang. Anŭn, anŭn kâo mĭn, kâo čŏk anŭn phung hmâo trình độ ƀiădah hmâo pran jua. Yuan pia, Yuan pia snei Yuan pia. Trình độ văn hóa ñu hmâo ôh, nhưng mà trình độ chuyên môn ñu. Chuyên môn si mơ̆n, ñu bruă ñu ngă. Ñu phải hmâo. Anŭn hĭn, Yuan pia trình độ văn hóa drơi hmâo ôh, nhưng mà trình độ chuyên môn drơi vẫn hmâo. Snăn kâo. Yua anŭn ta ƀuh ta ayŏng adơi met wa ta lu ñu pơhiăp hăng tơlơi ñu pơmĭn. Kiăng tơlơi ñu đôč, ñu ƀu thâo mă ôh pran ană ƀôn sang. Yua anŭn ană ƀôn sang ƀu kiăng hmư̆ ñu, ƀu kiăng tui ñu, ƀu kiăng gưt ñu ôh. Mrô sa. Dua dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla. Anŭn kâo pơhiăp lu, ih wă wê, ta met, ta wa, ta ayŏng ta adơi yơh. Bruă ta ƀu brơi dah ôh ñu lĕ. Mi ƀu brơi ƀu dah ôh. Mơ̆ lah. Mi či kơna ƀu kơ ta. Ta wah lač Ơi Adai yơh. Samơ̆ kâo tŭ pơmĭn yơh, Yuan pia suy ngẫm yơh tơlơi anai nă. Pơ ta đaŏ anai kơ̆t ta ngă. Tơlơi đaŏ ih khă yâo lĕ tơ hă ƀôdah ih ngă. Tơlơi anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang, anai ruă ruê anai kiăng ih ƀuh plah anŭn kâo pơtă mơ̆n ƀuh anai, kâo mơ̆ ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta. Ƀing ih anăm čô jơlan ôh, tơlơi đaŏ ƀơi pơdah prŏng ngă ƀing ih tui yơh. Tơlơi ta đaŏ ƀơi ră tlŏk klŏm mơ̆ng abăn, tlŏk mơ̆ng čeh, krư̆ mơ̆ng jai, lơi jai, tui kơ anŭn tơlơi đaŏ anŭn. Bruă ngă anŭn, pap ñe ih, ngă sat ih. Leh dŏ ƀing lu ayŏng adơi plơi pla ta đaŏ kơ anŭn pơdah pơ anih wơ̆t čơtŏ đĭ si lĕ kơ gah Yuan yơh, ƀing gah Yuan anŭn, ƀing thâo anŭn, ñu anăm nao ôh ñu lĕ, gah Yuan, yơh. Ƀôdah ƀu hmâo kơ nao ƀơi ayŏng adơi tơdŏ sa krư̆ ƀu, ƀu arăng taih krư̆ lăng, dŏ lăng sa krư̆ lăng, dŏ sa mă ha prăk, mă prăk mơ̆n anai. Ñu kơ yâo lĕ, ñu lĕ ñu. Pơ Việt Nam, Đêga dih, dŏ Việt Nam, dŏ Yuan, ƀu jăm tlaih mă, čar tlaih mă dih. Yua anŭn kâo lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn kâo ƀuh, tơ ñu kâo lĕ kâo yơh, kâo mă lư. Ih kiăng lĕ hmâo chuyên môn, hmâo hră, hmâo tơlơi trình độ cấp cao, kâo hmâo hră krư̆ kâo hmâo. Kâo hmâo pơ lĕ, hră arăng čăm kâo hmâo, hră arăng mơi kâo hmâo. Lĕ ih kiăng trình độ gleh yơh, anai ñu pih păng ană ƀôn sang Đêga ta ih thâo leh. Hmâo pô hlơi trình độ leh. Ƀiă đôč hmâo. Ƀiă kăn hmâo leh. Kâo lĕ anŭn khăng đing wơ̆t ta Mi dih tơ mơ̆. Hmâo sĕ biăp mă anai mă ngư ñu pia hmâo leh anŭn.